District Council-ni, an·chingni Garo Hills Autonomous District Council-ni Chairman, mande ra·ko man·na kragipa, gitcham EM Jonggapagipa, mande ra·ko man·na kragipa, gitcham MDC Pa Willy D Shira, mande ra·ko man·na kragipa NPP-ni gitcham MLA candidate Mr. Secondson A Sangma, Mr. Harrington R Marak, aro NPP-ni dingtang dingtang gadango dilenggipa angni ka·rimskarang, Turaoni angming baksa re·bapaenggipa Turani youth-ni dilgiparang, ino dingtang mancha ia meeting-o ka·sae aro chakchike re·baenggipa pilak angni ka·sara ma·aparang, songko nokko dilgiparang, chadamberang aro pilak angni ripengrang. Anga skanggipade Nokgipa Isolko mitelna sika, maina an·chingna ia nambegipa cholko da·al Nokgipa on·enga ine anga bebe ra·a. Chinga dingtang mancha na·simangko grongna gita aro chingni candidate-ko ba bina campaign ka·na gita tomtome sokbana man·ani gimin anga dingtang mancha an·chingni Nokgipa Isolko skanggipade mitelna sika. Na·simang sakantikoba mitelna sika, maina kosto chake sal rakao na·simang ia meeting-ona re·baha aro an·tangni gamchatbegipa somoiko galpile ia meeting-o re·bae ia meeting-ko chu·sokataha, uni gimin angni gisik ka·tong gimikchi anga na·simang sakantikoba mitelna sika. Ripengrang, angna skang an·chingni dilgiparang, an·chingni gitcham MDC, an·chingni candidate, pilak kattarangko da·o election-ni gimin, an·chingni sorkarini gimin, maini gimin da·al NPP-ni candidate-na an·chingni gamchatbegipa vote-ko an·ching on·na nanga. Ia pilak kattarangko an·chingni dilgiparang bilongen name tale aganaha. Candidate an·tangba bilongen tale development-rangni gimin aroba da·o chingni party-ni gimin na·simangna talataha. Uni gimin anga bang·e agandapna nangjawakon aro apsan kattarangkode ba apsan development-ni dingtang dingtang je kamrangkon an·chingni ka·sabegipa Chief Minister aro an·chingni NPP sorkari an·chingna ka·e on·achim, anga iarangko mingattaina gita nangnikjaenga. Indiba da·al anga na·simang sakantina sakki on·na gita sikenga. Maina da·al dingtang dingtang biaprangchi MP ong·eming angni party-na angaba wenna gita cholko man·paenga. Dingtang dingtang biaprangchi chinga re·aha, mijalo Baghmarao an·chingni candidate Pa Sato R Marakni area-o chinga wenjok. Una skang Tikrikilla, Raksamgre, Mendipathar, Salmanpara, Ampati, Mahendraganj, North Tura, South Tura, ia dingtang dingtang area-rangchi aro Garo Hills-an ong·ja indiba Khasi Hills, Jaintia Hills-rangchiba anga wenangaha. Aro anga na·simangna kusi ong·e aganna sikenga. Da·alo NPP-ni candidate-an gimik area-o nambatgipa ba mikkango donggipa candidate ong·enga. Aro angni nikaniode aro Nokgipani ka·sachi anga iakoba aganna siken. An·ching NPP party-an single party majority ong·e sorkariko rikchongmotgen. An·chingni ka·sabegipa adatang, an·chingni depante, an·chingni jonggipa Pa Conrad K Sangmaan bilsi 5-na Chief Minister ong·taigen. Uni gimin, anga na·simang sakantiko mol·molna sikenga. Opposition party-na an·tangni gamchatbegipa vote-ko on·e, an·chingni gamchatgipa vote-ko an·ching gimatjana. Maina opposition-o donge, an·chingni area-na an·ching development-rangko ra·bana bang·a neng·nikanirangko man·a. Da·al na·simangni ka·sachi sengchim MDC ong·na gita man·aha, chairman ong·na gita man·aha, aro bil gnange da·al NPP party-ni MDC ong·ani gimin na·simangni palo dingtang dingtang development-ni scheme-rangko bia dabie ra·bae on·aha. Chokpoto bebean NPP-ni MLA dongja. Indiba an·chingni Chief Minister an·chingna ka·sae, Chokpotni manderangna ka·sae, dingtang dingtang scheme-rangko na·simangna ra·bae on·aha. Da·sio an·chingni candidate aganengachim, crore 18-ni ramako on·ataha, crore 45-ni ramarangko on·ataha, gital civil subdivision-ni building-rangna tangka on·aha aro uko chu·sokatengaha. Chokpot Greater Water Supply-ko ini scheme-koba chu·gimik matchotna am·engaha. Gital degree college-na sanction ka·aha. Dingtang dingtang scheme-rangko an·chingni Chief Minister an·chingna ka·sae, da·o Chokpot area-na MLA dongja ong·oba, ba dingtang party-ni MLA ong·a ong·oba, ka·sae bia na·simangni Chokpot area-na on·atengaha ripengrang. An·tangni party-ni MLA donga ong·ode, anga bebe ra·a, aroba namdape, aroba dal·dalgipa scheme-rangko on·na altubatgen, aro an·ching mikrontangchi nikna gita man·enga. Da·al je area-rango NPP-ni MLA-rang donga, Rongara Sijuo, uandake North Garo Hills-ni Resubelparao, Bajengdobao, Kharkutta-o, North Turao, South Turao, ia biaprango dingtangmancha an·ching dal·dalgipa development-rangko nikna gita man·enga. Uni gimin angni nikaniode, da·al na·simangni sambao basina nanga rakgipa kam ong·ja. Da·al an·ching badia dolna, badia candidate-na an·tangni ganchatgipa vote-ko on·a ong·ode, an·chingna namgen, iako an·ching altuprete nikna gita man·enga. Bilsi 8-ni gisepo je kamrangko Congress sorkari ka·ahachim, uako da·o an·ching nigrike nia ong·ode, NPP-ni sorkaride bilsi 3-nasan kamko ka·kuenga, maina bilsi 2-de COVID-ni a·sel bang·a kamrangko COVID-osa divert ka·na nangaha aro development-ni kamrangko ua bilsi 2-ni gisepo ka·na gita man·jaha. Indiba bilsi 3-ni gisepo an·chingni Meghalaya state-o NPP sorkarini development-ni kamrangko nia ong·ode, aiao inmanpilna gita man·gen ripengrang. PMGSY-ni ramarang Congress-ni somoio bilsi 8-na bisong sorkariko rika. Ia bilsi 8-ni somoio 900 kilometer-ko Congress sorkari ka·a. Jensalo NPP sorkariko rikaha, ia bilsi 5 ba bilsi 3-ni gisepo 4000 kilometer-ko an·chingni Meghalaya state-na ka·e on·aha. Da·al an·chingo 21 degree colleges, community colleges ba people college-ko an·chingni Chief Minister an·chingna oprake donangengaha. Focus aro Focus Plus-ni through bang·a manderang dakchakaniko man·a. Chokpot area-ni population-ko an·ching niata ong·ode, ia biapo 80%, 80% manderang Focus aro Focus Plus-ni gita dakchakaniko man·aha. Mitam candidate-rang aganengana, ia sorkaride an·chingni chadamberangni employment-ko, janggi tangani cholrangko ra·angeming nosto ka·e galenga. Da·al Focus aro Focus Plus-ni gita bang·a chadamberang, bang·a ma·gipa dolrang, farmer group-rang aro self help group-rang dakchakaniko man·jok. Ia tangkachi an·tangtangna maiba business-ko kulina gita sorkari an·chingna dakchakaniko on·enga ripengrang. Yes Meghalaya-ni gita da·sio an·chingni candidate aganengachim, baita sak an·chingni chadamberang dakchakaniko man·aha. South Garo Hills bilongen nitogipa an·chingni district ong·a. Iba anga na·simang sakantiko mol·mole angni agananiko matchotatna sikenga. Uni gimin re·baenggipa 27 tariko na·simangni gamchatbegipa vote-ko chingni candidate Sengchim N Sangma aro chingni kitapni symbol on·pachina ine mol·mole angni agananikoba anga matchotata. Ino pilak angni ka·sa ma·parang na·simangni gamchatbegipa somaiko chingna on·anina mitela. Kakkija aro wilwalao donggipa manderangna nokgipa bang·bea patianiko on·china ine angni ska aro bi·a. Chokpot constituency tangbangchina, A·chik a·song tangbangchina, NPP tangbangchina, pilakkon mitela.